Уажәы аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Ажәа имоуп урҭ рыхҳәааҟаҵаҩ Адгәыр Гәынба. Хәлабзиақәа. Амҵәышәымпыл азы Краснодар ачемпионат аԥхьахә агаразы аицлабрақәа ираԥсгамҭоуп. Ҳамҵәышәымпылтә команда 79-84 ҳәа аиааира гоит Краснодартәи амҵәышәымпыласыҩцәа рыҟны. 10 командак ахьеицлабуа, Аҟәа, Аԥсны макьана афбатәи аҭыԥ аҟны игылоуп. Аха иааиуа асабша Армавиртәи акоманда аҟны иаиааир, аԥшьбатәи аҭыԥ аҟны инеиуеит. Иара убас иазгәаҭатәуп ҳамҵәышәымпыласыҩцәа рымҵәышә егьырҭ акомандақәа раасҭа еиҵаны ампылқәа шҭашәахьоу. Аԥсны аҵареи, анаукеи, аспорти, аҿартә политикеи рминистр ихаҭыԥуаҩ Баграт Хәытаба Москвантәи дхынҳәит. Уаҟа имҩаԥысыз Аԥсны аспорт аҿиара иадҳәалоу аиԥыларақәа ртәы дазааҭгылоит Баграт Хәытаба. Дзюдо ҳәа иҟоу афедерациа еиҳабу, иара уи адунеи жәларбжьаратәи афедерациа ақәԥара дзюдо захьӡу ихаҭыԥуаҩ Сергеи Соловеичик ҳәа дыҟоуп. Дара ирҳәеит, убри зегьы апроблемақәа имоугьы ишәымоу зегьы ҳбара азыҳәаны, ҳара Аԥсынра ҳлеиуеит, шәҭагылазаашьа ҳбоит, аспорт аганахьала, аҿар роума, егьиума, зегьы ҳанрацәажәо, ҳарацәажәоны ацхыраара шәаҳҭоит рҳәеит. Москва ақалақь аҟны ихыркәшахеит Moscow Open 2015 захьӡу жәларбжьаратәи ашахмат турнир. Уи иалахәыз Урыстәыла ақалақьқәа жәпакы рҟынтәи 700-к ашахматасыҩцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥснытәи 10-ҩык. Ҳҳәынҭқарратә бираҟ иаҵагылан ихәмаруаз рҟынтәи алҵшәа бзиа ааирԥшит Даниель Гаспариан. Абарҭи егьырҭ аспорт хҭысқәеи ҳахәаԥшыҩцәа ирыдаагалоит Наала ахаша адырраҭара «Аспорт адунеи» аҟны. Иҭабуп, Адгәыр. Иҭабуп, абзиараз.